Diyos marinahapon po sa inyong mga tugang, luhod po ang gabos sa pagpamidi kan orasyo emperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ansa mo mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos maray na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan, iyo po ang ikaanom na Domingo kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat. An sa tuya pong mass intentions, iyo po ang minasunod. Pasasalamat sa kahagadan kan Santiago family, ni Ria Crisostomo, Christian Salting, Sandy Liana and family, Marlene Cultivo and family, Anthony Belier and family, Mendizabal family, Mr. and Mrs. Dan Navera and family, for passing the board exam, kahagadan ni James Teo and Kian Bermas, for passing the LET, kahagadan ni Tricia Penelope Bonaobra, and for passing the March 2025 LET sa kahagadan ni Sunny Lanon and Winneline Belgar. Espesyal na kahagadan for Derek John to pass the accountancy licensure exam ni Johan Richel Balbin, and for guidance and knowledge and safe trip for Ayla, Pau, and Archie ni Mendez Jeanette. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, kalag ni Rebecca dulot kan Santiago family, for 40 days of Winifreda, dulot kan Balyaran family, kalag ni na Danilo asin Dionis, dulot kan Cabildo family, kalag ni Virgilio, dulot ni Fe Avergonzado, kalag ni Jose, dulot kan Bremon family, kalag ni Luel, dulot ni Edna Springael and family. Asin para sa gabos na kalag, dulot ni Anthony Belier and family. Banwaan nin Diyos, tindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpoon.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Si Jesus, iyo an katuninongan kan satuyang puso. Sa misa, inaako ta an parehong katuninongan. Punan ta an satuyang selebrasyon sa pag-ako kan satong mga kasaalan, nagsasarig ki Jesus na nagpapatuninong kan satuyang puso. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, gibuha kaming magselebrar sa maurop na katigayunan, kaining mga aldaw nin kaugmahan, na sa mong ginigibo sa kaumawan kan kagurangnan na nabuhay liwat, tanganing ansa mong binabalikan sa pagrumdom, sa gibo, danay niya mong rimpuson. Huli ki Jesucristo, ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen.
Liturhiya kan tataramon. Pinagtukdoan kan mga apostoles an mga miyembro kan enot na kristyanong komunidad nagikan sa paganong tradisyon. Tanganing ang mga ini matauwaning malinaw na katukdoan ni Kristo. Himateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Nagkapirang tao naglugsot sa Antioquia, halis sa Judea, sinagtukdo sa mga tugang. Kundi ikaw mo magpasirkumsisyon, susug sa pinagbubuot ni Moises, da ikaw mo makakaligtas. Alagad, diniskutir sinda ni Pablo, saka ni Bernabe, kaya nagkaigwanin mainit na debate dapit kaini. Pinagkauriyunan ninda, napadumanon sa Jerusalem si Pablo, saka si Bernabe, asin an iba pa, nganing makipag-olay sa mga apostol. Saka sa mga kamagurangan, duman dapit sa bagay na ini. Kaya ang mga apostol, ang mga kamagurangan, kaiba ang bilog na simbahan, nagpili ni nagkapira sa inda na susuguon sa Antioquia, kaiba ni Pablo saka ni Bernabe. Pinili ninda si Judas na inaapod Barsabas, asin si Silas, mga taong ginagalangan kan mga tugang. Ipinadara sa indahan sarong surat na arog kaini ang sinasabi. Kaming mga apostol, asin mga kamagurangan, minapakumusta sa indo ng mga tugang niyamo na mga bakong Hudeo na nasa Antioquia, Syria, asin Cilicia. Nabaritaan mina na may nagdyan sa indo na nagkapirang tao halidigdi sa mo. Nagkaproblema daa ka mo, huli kan sinabi ninda. Dapat nindong maarama na daimi sinda sinugo na magtaram nin anuman sa indo. Kaya, nagtiripon kami asin nagkasararo na suguon sa indo ang nagkapirang tao na pinili mi. Kay bas sinda ni Bernabe, asin ni Pablo na namumutan niya tong mga tugan. Ibinugtag kan duwang ini sa pag-alaman ang sa indang buhay, huli sa paglingkod sa satong kagurangnan na si Jesucristo. Kaya sinusugo mi sa indo si Judas, saka si Silas na iyo ang mataram sa indo kan mga bagay na isinurat mi. Sa paagi kan Espiritu Santo, pinagmarahay mi na dai kamo tawanin magabat na pasanon, puwera ka mga bagay na ini na kaipuan ng God. Dai kamo magkakan kan karninin hayop na inatang sa mga Diyos, siring man, dai kamo magkakanin dugo, o karninin hayop na tinuok. Dai man kamo magdurog sa bako nindo agong. Mapapakaray kamo, kung likayan nindo ang mga bagay na ini. Diyos magbantay sa indo. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. O Diyos, pag-umawan ka kan gabos na banwaan. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. O Diyos, kay Raki asin bendisyon ni kami. Paliwanaga sa samuan sa imong lalawgon, tanganing maaraman kan bilog na daga an sa imong kabutan. Tanganing ang gabos na nasyon makaaram kan sa imong kaligtasan. Pagumawon ka lugod kan gabos na tao, O Diyos, pagumawon ka lugod kan gabos na tao. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Magugma lugod ang gabos na nasyon asin mag-awit sa kugmahan. Huli tamatanos na hinukuman mo ang mga banwaan, asin ang lambang nasyon sa daga sa imong pinapanginotan. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Pag umawon ka lugod kang gabos na tao, O Diyos. Pag umawon ka lugod kang gabos na tao. Binindisyonan kita ng Diyos, matakot lugod sa iya ang gabos na tao sa kinaban. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Sarong magayon na bisyon, ang pinaglaladawan sa pagbasa asin nagpapagiromdom kan kamurawayan na natatagama sa mga maimbod sa mahal na Diyos, na magiging tunay huli sa liwanag na iyo si Kristo. Himateon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Sinangkuban ako kan Espiritu,
Dangan, dinara ako kananghel sa lituktok nin sarong halangkaw na bukid. Ipinahiling niya sa ko an Jerusalem, ang banal na syudad na nag-iibaba, halis sa langit gikan sa Diyos. Nagliliwanag sa kamurawayan ng Diyos. Nagliliwanag ang syudad, siring sa mahalagang bato, araw sa haspeng malinaw, siring sa kristal. Dakula asin halangkaw ang kudal kaiyan, na may 12 trangkahan na binabantayan ng 12 anghel. Nakasurat sa mga trangkahan ang mga ngaran kan 12 tribo nin Israel. Igwa iyan ni tulong trangkahan sa lambang direksyon, tulo sa sirangan, tulo sa habagat, tulo sa amihan, saka tulo sa sulnupan. Ang kudal kan syudad, napapatugman sa 12 gapo, na sa ibabaw kaiyan nakasurat ang mga ngaran kan 12 apostol kan Kordero. Dai ako nahiling na templo, duman sa syudad, hulita ang templo kaiyan, iyo mismo ang kagurang ng Diyos na makakaman, saka ang Kordero. Dai nakaipuan kan syudad ang liwanag, kan aldaw o kan bulan, hulita ang kamurawayan ni Diyos, iyo ang liwanag kaiyan, dangan ang Kordero, iyo ang ilaw. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang disipulos, "An namumuot sako, makuyog kan sakong itinutukdo. Mamumuotan siya kan sakong ama, an ama asin ako maduman saka maerok sa kaibahan niya. An dai namumuot sako, dai nagkukuyog kan sakong mga itinukdo. Ang tataramon na nadadangog nindo, bakong sako, kundi sa sakong ama na nagsugo sako. Ipinahayag ko na sa indo ang mga bagay na ini, mantang kaiba panindo ako, alagad an parasurog, an Espiritu Santo, na ipapadara kan ama sa ngaran ko, iyo an matukdo sa indo kan gabos na bagay, dangan maparumdum sa indo kan gabos na isinabi ko sa indo. Katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Bako iyan arog kan pagtao kan kinaban, dai ka mo mahadit ni matakot, nadangog nindo akong nagsabi sa indo na mahali ako, alagad mabalik ako sa indo. Kun namo tanindo ako, mauugma kamo, hulita maduman ako sa ama. Hulitaan ama, mas dakula sako. Sinasabi ko ini sa indungon yan, tanganing kun mangyari na iyan, magtubod kamo." Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. We are still within the Easter season. In fact, patapos na po kita sa Easter. This Sunday is the 6th Sunday. Pagbalik ta po sa masunod na Domingo is Ascension Sunday. Dangan Pentecost Sunday, ang pagtapos kan Easter. Kaya ining mga babasahon ta po sa Domingong ini, seem to prepare us. Inaandam kita para digdi sa closing kan satuyang Easter season. Paubos na ining satuyang Siryo Pascual, ini ang simbolo kan Easter. Sa ultimong misa kan Easter, ipinoprosisyon ini paluwas,
tanda na tapos na ang Easter. But before the Ascension and before the Pentecost, digdingo na kita sa kaika-anom na Domingo, where Jesus is telling us something important that we hear every time we come to Mass. Pag nagsisimba po kita, may sinasabi ang padi bago kita magkomunyon. The priest says, "An katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo." You know, this is not an invention of the church. We heard in the gospel today that these are the exact words of Jesus at the Last Supper. Kan ultimong pamanggikan kagurangnan, bago siya ipadakop, bago siya ipako sa krus, ini ang sinabi niya sa iyang apostoles, "Peace I leave you, my peace I give you." Why did he say that? Ano po ang punto, ano ang rason na tatakaipuhan niya ining itaram? Dahil aram po ni Jesus kung ano ang sunod na mangyayari. He knows that after the Last Supper will be the crucifixion. Matatakot ining mga disipulo niya, magkakawararak sinda, magtatarago sinda, dahil habo bayang madamay. Tibaad kami man ipako sa krus. Tibaad kami man ipagadan. And so, while Jesus knows that that will happen, aram niya na matatakot ang sa iyang disipulos, habo niyang pabayaan sa nasinda. Arog kita kaiyan, pag nagpapadaba, ano po? Habutang pinapabayaan sa tuyang mga namumutan na natatakot. Kaya pag minahali po baga kita sa harong, mapasiguro kita duman sa babayaan. Don't worry, I'll be back. Di ka matakot. Ma-text man ako, ma-chat ako permi, i-video call ta ka oroal daw. Di ka matakot. Sabi ni Jesus, I will send you the Holy Spirit. Pero saka ta na pag-ulayan ang Holy Spirit sa Pentecost. Tabaka day na po kamo magsirimba. We will talk about the Holy Spirit 2 Sundays from now. But now, let us focus on the gift of Jesus, that instead of leaving them behind in fear, Jesus leaves them peace. And not just any kind of peace, He tells them, I give you my peace. Ang katuninongan ni Jesus, itinatao niya sa inda. Bakusan ng any kind of peace, but my peace. Why? Is there a different kind of peace? Are there other kinds of peace? Igwa po. Binanggit niya sa Ebanghelyo. Sabi niya, there is another kind of peace. The peace of the world. Ang katuninongan po na hali sa kinaban, daing rarom, saka daing nagtatagal. It is a kind of peace that is based on external circumstances. Halimbawa, masabian sa rong tao, at peace baya ako ngunyan? I feel peace. Dahil mayo akong problema, dahil nangyayari ang gabos susog sa plano ko, everything is external. I'm at peace because of external circumstances. Yan po ang peace kan kinaban. Pero pag nag-abot ang problema, biglang narurumpag, nariribaraw, sibot na ang isip, dahil na nakakatutok sa kung anong gigibuhon, nawara na ang peace. This is the peace of the world. But Jesus gives us another kind of peace that lasts, that has depth, His own peace. This is the same peace na nagtios, na nagkakarga kan krus. This is the same peace na mantang nakapako sa krus, kalmado. This is the same peace that rose from the dead. You know, Jesus gives us that same peace every time we come to Mass. Kaya salamat sa Diyos ta nagpasimbahan kita ngunya na Domingo, dawa mainiton, dawa makahugakon. We have come because we desire to find peace. Sana maluwas po kita digdi sa misa, dahil kamo
natakot, o nawaran lugod nin paglaom, ano? Kaya importante da po na anpadi sa kaan mga lingkod kan simbahan, mabuuton, na inuubusan nin pasensya. Kapag nagmaisog po ako digdi, mauli po kamong dagit sa kuya, o kigkig, o nawaran nin paglaom. We come to Mass because we desire to be at peace. We want to find peace. And Jesus gives us that peace every time we come to Mass. At yan, bago kita magkomunyon, mataram ako, ang sakong katuninongan, itinatao ko sa indo. And then, we will receive communion. Every time that we do that, Jesus gives to us His peace. Pero ang hapot, do we allow that peace to stay with us? Pagkatapos kaining misa, pagbalik na kita sa satuyang mga harong, sa aga Lunes na naman, mabalik kita sa satuyang trabaho, paghahampangon ta nagirarayan sa tong mga kadipisilan, problema, stress, do we still remember that Jesus is my peace? O nalingawan na tulos, na pagkatapos kan misa, iwawaralat taan katuninongan sa mga tukawan. Jesus is my peace. Can we say that together? Jesus is my peace. Asinhali sa katuninongan na ini, naghihirirasan kita. Kaya atyan, when I ask you to share the peace of Christ, please tell that person next to you, peace be with you. Ano, sabihon po, katuninongan mapa sa indo, bang, wala man sinawod, ano, tapos sige lang arug-arug kayan. You look at them sincerely and offer them peace. When you tell somebody, peace be with you, sinasabi mo na, halik sa katuninongan na darako, halik kay Kristo, lugod ikaman, maging tuninong. With everything that you're going through, may you find peace. Mga tugang gabus po kita digdi, may inaagihan ngunyan. Aram ko gabus kita digdi, may kagabatan, pero iginilid tango na tamasimba. At saan pakatapos kan misa, pupuruton tagiraray ang parehas na mga problema. Dai po kita matakot, saka dai panluyahan nin buot. Jesus gives us His peace. Darhon talugod ang sa iyang katuninongan, sa inman kita magduman. Jesus, you are our peace. Amen. Tindog po kita, and in response to the Word of God, ipahayag taan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, tani katulong aldaw na buhay liwat halay sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, halay duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Darhunta sa Diyos ang satong mga pangangaipo, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asinan mga naglilingkod sa simbahan, mag-ako kan grasya na isabuhay ang ebanghelyo nin katuninongan sa nasa indang hinaharubay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihigos para sa katuninongan, asin pakipag-ulian, bendisyonan, asinan kapwa na sa indang masabatan, maulakitan kan sa indang kahigosan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga harong sa satuyang parokya, biyayaan kan kaugmahan, asin katuninongan ni Kristo, katuninongan na dai ikakatao kan kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nagsasakit, hulikan sa indang pagkagurang marangan niya to, asin sinda magkamit kan katuninongan ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan.
Tanganing iwara sa to ang grasya nin matuninong asin maugmang kagadanan na pag-abot kan talaan na aldaw mautob at sa tuyang pagtubod ki Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Magdulot man kita nin mga pamibi para sa satuyang dating obispo, Most Reverend Nestor Carino. Nagadan po siya kasuhapon sa edad na 86. Dati po siyang obispo kan Legazpi bago si Bishop Bong. He was the 5th bishop. He was seated from 2005 to 2007. Ipamibita na tawan siya kan Diyos nin katuninongan. Mamibi kita. Kagurangnan hinyanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, pakigirumdum kung anong aspeto kan sa imong buhay ang nagkakaipong ngunyan nin katuninongan. In which part of your life do you wish to invite the peace of Jesus? O Diyos sa muyang Ama, kahiraki ang mga puso mi na napupurisaw, asin ang mga isip mi na nahuhurasa, asin warasan mo kami kan sa imong katuninongan, hali sa imong kahadean na sa imong iniirokan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan Eucharistia. Kung may dara po kamo na canisters sa tada, pakidulot po sa inutan ngunyan. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ini sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imo mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, umitaas lugod pasiring sa imo, ang samuyang mga pamibi. Kaiba kaining mga pagdulot nin sakripisyo, tanganing kaming nalinigan kan sa imong karahayan, maandam kan mga sakramento nin dakulang kabanalan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaasan mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maniligo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrokyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa muyang Paskwa, idinulot na sakripisyo. Tas yang gayo ang tunay na kordero, na nagpara kan mga kasalan kan kinaban. Sa pagkagadan, rinumpag niya ang samong kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat, ibinalik ang buhay. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, sarabay kaming nag-uumaw kan sa imong kamurawayan. Panalangin
Kagurangnan, ika ng God-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaos sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asing magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. At pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sa na ikaw magdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin an gabus na klero. Girumdumaan sa imong surugoon, si Bishop Nestor, na inapod mo sa imo hali sa kinaban na ini. Itugot mo na siyang nakisumaro sa kagadanan kan sa imong aki, makabaing sa iya man sanang pagkabuhay liwat. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Beda, San Gregorio, Santa Maria Magdalena de Pazzi, San Padre Pio, nga sinan gabus na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita, siring kan itinukdo kan sa tuyang maestro. Pangalanan ang ngalan mo.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, sining man ang kamurawayan, sa mga kahapan na oras. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahad sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Hale ki Kristo, magpateneraohan po kita nin katuninongan. Uya si Yesu Kristo, katuninongan kan sa tuyang puso. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen.
Ansimong hawak, ansimong dugo, buhay na galing kasagpuran. Ikaw tinapay na banal, pinaang para sa mong gabos. Ikaw alam na banal, itinaos sa mong gabos, inumulin buhay. Jesus nagkaguranggan, likas sa muyang paglaom, ikan kakanon sa langit ikan, pagkakan na kami kagurangan. Ikaw tinapay na banal, pinaang para sa mong gabos. Ikaw alam na banal, itinaos sa mong gabos, inumulin buhay. Jesus nagkagurangsan, ikaw ng parakan kadikloman, dirimo ngunyan panagong banmaan, sa pagkilinit pagkamuon. Ikaw tinapay na banal, pinaang para sa mong gabos. Ikaw alam na banal, itinaos sa mong gabos, inumulin buhay. Luhod po ang gabos para sa pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat samo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago samo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileo magpukaw liwat sa samo mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, an siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo, sa muyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman, na sa pagkabuhay liwat ni Kristo, nag-andam sa mo para sa buhay na daing kasagkoran. Padakula sa mo ang mga bunga kan sakramento Pascual, asin panoa ang samong mga puso
kan kusog nin nakakaligtas nakakanon, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po ang gabos para sa announcements. Magkakaigbo po nin second collection para po ini sa Tada Sunday. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 38,576 pesos and 85 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,592 pesos and 60 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 10,037 pesos and 15 centavos. Sa mga maawot po magbakal nin souvenir items, arog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote o canvas bag, available po ining mga items sa opisina. Ngunyan na aldaw, iyo po ang Tada Sunday. Kung saan i-offer ta po ang satong tada canister sa offertory. Salamat po sa nagpapadagos nindo na pagtada. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging semana. Anonymous, 1,000 pesos. Tulong Anonymous na tig 500 pesos. Duwang Anonymous na tig 300 pesos. Anonymous 200 pesos. Anonymous 100 pesos. Gerald Alan Tagibaw, 5,000 pesos. H&G Ian Peña, 1,000 pesos. Mr. and Mrs. Elmer Riconco, 1,000 pesos. LBV, 1,000 pesos. MB Store, 500 pesos. Asin kay Francis J. Sanchez, 500 pesos. Diyos mabalos po. Salamat po sa Indogabos sa presensya nindo asin aktibong partisipasyon. In a special way, we thank those who offered their tada canisters. Day po paglingawan na ang pag-offer kan sa tuyang mga canister is always on the last Sunday of the month. Kung gusto po nindong magpartisipar, you may please request for the canister dyan po sa parish office. Mayo po yan bayad. Salamat man po sa mga naglingkod sa misang ini, pati sa satuyang online community. Tindog na po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, ihiras an katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.